Geoffrey Rigathi Gachagua, muciarwa wa gicigo mbunge kia Mathira, atungatire ja mubunge wao gwa kipindi kimwe aki mbere athurwa ta munini o rais Kenya ni uria urari munyanya wawe wa siasa, Daktari William Ruto. Gachagua, uria utungatite gitine giki miaka 2 aki, nonetwe murangone ya bunge na aria maseneta baramuringiririe mwanka nja na kuuga ati na umbani bwa kwa munini o rais niuntu bwa maitia mwanya mwanya. Mugaru na ithuganio ria babaingi ria Gachagua gucieberia kenda onokia mwoyo jwawe jwa gisiasa, na arabangire gukarangwa mwanka muthia, na aria nandi engatija munini o rais. Morgan Mwiti ari na rugono rwa Gachagua na njira indiku. Geoffrey Rigathi Gachagua ni umwe wa asiasa bakai mono baria rugendo rwao rwa gwitia iguru na kuringa nthi rujukitie igita rikai. Rigathi Gachagua amenyekanire bwega i mwingi nyuma ya gutuika mubunge wa gicigo mbunge kia Mathira kauntine ya Nyeri mwakene jwa 2017. Nyumene, Rais Ruto kiri kampeni cia 2022 arathura Gachagua ja munini wawe kiri nkindano ya urais. Kimwe gia itumi bia Ruto kuthura Gachagua ja munini biambiririe kwonekana kiri kampeni cia 2022. Gachagua nari na kaju gakanene na atari na uguaa kana nthoni cia gwakaniria Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, amwe na ntundu yonthe ya Azimio kiri kampeni iu. Na mimi nataka niseme, niambie President wetu Uhuru Kenyatta, tafadhali, Rais, tunakuomba kwa heshima, umebaki siku 8, kuja hapa Sagana State Lodge na ukuje na makaton, uchukue vitu yako utoke uende. Wachana na sisi. Wachana na sisi. Wewe rais, umeita mkutano pale Gicheha, ukaita wazee hapo, ukasema Rigathi Gachagua atajua wewe ni rais wa Kenya. Ukatisha Moses Kuria, ukatisha Ndindi Nyoro, ukatisha Kimani Ichung'wah. Rais, mimi nakuomba, mimi Rigathi Gachagua nimekusaidia mwaka 20. Wewe nilikutoa kwa bar, nikakuunda mpaka ukakuwa rais. Miaka hii yote nimekusaidia. Wewe umekuja kutuumiza. Umekuja umeniwekelea makesi ya uongo. Umekuja umeninyang'anya pesa yangu. Sasa baada ya kufanya hiyo yote, unatisha mimi ati nitajua wewe ni rais wa Kenya. Gucitaniria guku kwa Gachagua ni bimwe bitumi biria biatumire Rais Ruto acinda kithurano gia 2022. Ruto William Samoei. Mbere ya kithurano, Ruto ari munini wa Uhuru Kenyatta, na akurukirite mathina nkabo, untu buria bwatumire eka wirane ati atikarwetikiria munini wawe kugitira kajira ja kau. But I want to promise you that I will do everything possible to make sure the Deputy President's office, which is a constitutional office, is a functional office that serves the people of Kenya. President William Ruto had a very rough time with the President Uhuru Kenyatta. But luckily for him, he had 5 years to work and work very well without any disturbance. President William Ruto gave a promise, a commitment to the people of Kenya. When he was complaining the way he was persecuted, he was mistreated, he was demeaned, he was harassed, he gave a commitment to the people of Kenya that under his watch, if they elect him as president, his deputy will never be demeaned, his deputy will never be harassed, his deputy will never be persecuted, his deputy will never be disrespected, and his deputy will be facilitated to work and work well. For the first year, that happened, and I'm grateful to him because he did not allow anybody to disrespect me. He did not allow anybody to interfere with my work. But the second year, I must tell you, that is happening. You know, cabinet ministers have been abusing the deputy president, just the way it was happening during the time of Uhuru Kenyatta. You remember Tobiko called President William Ruto a clerk. Matiang'i wrote him a message that called him an idiot, and people disrespected him, people were intimidated, people were harassed, and President William Ruto made a commitment to the people of Kenya that if he is elected president, it will never happen that his deputy will be disrespected. Today, Nyuma ya gucinda kithurano, na uchamba bunene Gachagua araciitia na kuuga igita ria atongeria kwandirwa magamba na kuthangikwa ni ritigi nyuma. I want to tell the people of Kenya that finally you are free. Kenya is now a democratic country. You don't have to look back when you do something. All Kenyans are free to associate with whoever they want. It became a crime in this country to be a friend of William Ruto. It is only that it was not put in the penal code. From today, I want to tell the people of Kenya that you are finally free. I want to tell public servants, I want to tell all the people of Kenya, from now, you don't have to talk with each other through the WhatsApp for fear of being recorded and persecuted by state agencies. Nyuma ya mwaka jumwe iri gutuika, rwatio rurambiria kwonekana gatigati ka Rais William Ruto na munini wawe Rigathi Gachagua. Gachagua nagwetagwa mono ja mutongeria kana kingpin wa rutere ruu rwa Mount Kenya, untu buria Rais Ruto atendaga kwigua. Hapo mbele kama uko na maneno ingine unaweza amua, lakini kwa saa hii mimi nilipewa kura na hii watu ya Kenya. Siko namna hiyo? Tukisema harambee, mnasema usiguse mlima. Harambee! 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 Wasiguse mlima, si ndio? Rigathi Gachagua ari munini wa rais, naambirie kwaria mantu jegie shares cia thirikari, aria auga ntere iria ciabaringire kura inyingi icikagunika bwega nkuruki ya ingi. Inteto iria ciaretere murutira aja nthigurune. Watu wa Mlima Kenya, hakuna kiongozi walifuata kumpigia William kura Ruto. William Ruto alitembea Mlima Kenya, akajuana na watu, akatengeneza urafiki. Mtu anasema anataka ndege ya jeshi, ikikosa, sasa tuungane, twende tukaitishe ndege. Pesa imepungua kwa ofisi, niambie viongozi sasa tuungane ili niende nikaitishe pesa zaidi kwa ofisi yangu, na sio pesa kwa manufaa ya wananchi, ni pesa ya mimi mtu binafsi. Mimi, si mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli? Si mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli? Iko mtu hana kwao? Iko mtu hana kwao? Si hapa ndio kwa kina Wandayi? Tukisema akumbuke nyumbani iko makosa? Unajua mimi nasemanga niko na kwetu, watu wengine wanampigia kelele. Kuna mtu hana kwao? Nyuma ya maandamano ja nthuki mbithi, Gachagua namenererie rwang'i rwa intelligence na kuria murungamiri waru Noordin Haji acheberie obicine. Niuntu buria Gachagua auga airitene kuumania na Rais Ruto. President William Ruto as deputy president at one time criticized the then Director General of the National Intelligence Service. In another video, he heavily criticized the then Inspector General of Police for underperformance. I have learned from my boss how this job is done. It's clear. It's done. I mean, nobody, the president is criticized daily. The deputy president is criticized daily. And we take no offense. The Director General of the National Intelligence Service is not above the law. He is a public officer. He is accountable to the people of Kenya. Nteto iji, amwe na ingi, nicio iratumirwa kiri ukuuji bwa kung'ana bwa kumwinga obisine. Mbere ya muswanda juju jutaretwa, Gachagua, kwa maita jamaingi, naugite atigukira kweberwa obicine. When I called this press conference, there was a lot of speculation that Rigathi Gachagua wants to resign. This is a man elected by 7.2 million Kenyans. How dare you suggest to him that he can do so without public participation? Muswanda jwa kumweberia Gachagua obisine jwaretwe mubunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse juri na maitia 11. Muswanda juju jwakuruka mbungene nene. Nabu utuku bwa igoro, Gachagua aanwe mbunge ya Senate. Rukiri rwa narua, Rais Ruto nathurire waziri wa karia bwa ndene Professor Kithure Kindiki atuika munini wawe. Kindiki nakurukirwe i mbunge nene. Morgan Mwiti, Weru Njuma.